Eli ziko lezempilo alikho mgangathweni, likwabeka abasebenzi kunye nabo bazokufuna iinkonzo zempilo emngciphekweni. Le kliniki ijongene neelali ezisondele kuma-20. Oomongikazi abathathu kunye nabancedisi ababini ngabo abanoxanduva lokunceda izigulana kule kliniki. Singeza abafika ahlala imini yonke abafumaniseke akufumaneki kwa iipilisi ezizalapha kule ndawo. So kwalapha kuphuwa nje into yalapha. Zange uhealth asincede. Ahanjiwe amaqembu onke kodwa kofika kwi-provincial level esekhona umama uslo usandophuma ngoku waza wathi uzasincedisa kule kliniki. Isebe lezempilo lithi sele sikhona isicwangciso sokulungisa le kliniki. Inkqubo zokwenza oko sele ziqaliwe, kodwa ke inkqubo yolwakhiwo nenkqubo yentengo ithatha ixesha kuba kufuneka kuqale kwenziwe i-design yesakhiwo eso. Ukanti uluntu lufuna ungenelelo lwethutyana. Being a councillor ayithi loo nto leyo lindela urhulumente or lindele i-administration okokubiyawuze yakhiwe nini na ikliniki. Yiyo loo nto siye sabona into yokuba makhe sihlale noonobhizinesi esikwaziyo ukuhlala nabo basincedise ekwenzeni izi-structures abantu noko ezisemgangathweni. Izigulana ezidinga iinkonzo ezikhethekileyo zempilo kunyanzeleka ukuba zihambe imigama emide khona ukuze zifumane uncedo. Ndingulubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eBalfour.